Muy buenas a todos, sean bienvenidos a un nuevo video donde vamos a estar hablando sobre soplo cardíaco. Introducción. Los soplos cardíacos son signo frecuente en la práctica pediátrica y la causa más frecuente de la referencia al cardiólogo pediatra. En un 50% o un 85% de los pacientes se trata de soplos inocentes, que deben diferenciarse de los causados por cardiopatías congénitas o adquiridas, que se conocen como orgánicos. Las características de los soplos se deben precisar teniendo en cuenta su intensidad, frecuencia sonora, área de localización en el tórax y la localización en el ciclo cardíaco, sístole y diástole. Definición. Los soplos son ondas sonoras de entre 20 y 2000 hercios, resultado de turbulencia en la corriente sanguínea que circula a gran velocidad, originando vibraciones de intensidad suficiente para ser tratadas a la pared torácica y ser audible en el estetoscopio como soplos o palpables como trill. Varios son los factores que intervienen en la producción de los soplos cardíacos. El aumento de volumen de la corriente sanguínea a través de válvulas normales o anormales. El paso de la corriente sanguínea a través de una válvula estenosada, irregular o cavidad dilatada. La regurgitación a través de una válvula insuficiente o defecto congénito por la vibración de una estructura libre como cuerda tendinosa. Según la etiología, inocente y patológico. Su temporalidad de acuerdo a la presentación de los soplos dentro del ciclo cardíaco y su relación con los ruidos cardíacos primero y segundo. Sistólicos se presentan en el primer ruido y el segundo ruido cardíaco. Coinciden con el pulso y pueden ser protosistólico, mesosistólico, telesistólico y holosistólico. Los diastólicos se producen entre el segundo y el primer ruido cardíaco, es decir, entre el cierre de la válvula sigmoidea, aórtica o pulmonar, hasta el cierre de válvulas AB, mitral y tricúspide. Pueden ser protodiastólico, mesodiastólico, telediastólico o holodiastólico. Continuo, se ocultan durante todo el ciclo cardíaco. Grado 1, soplo muy suave, difícil de oír, requiere varios ciclos cardíacos para detectarlo. Grado 2, soplo suave, fácil de ocultar rápidamente. Grado 3, soplo moderada intensidad no acompañada de frémito. Grado 4, soplo intenso acompañado de frémito. Grado 5, soplo muy intenso que puede ser auscultado por el solo contacto de borde del estetoscopio sobre el tórax. Grado 6, el soplo tan intenso que puede oírse sin apoyo del estetoscopio. Soplos inocentes son aquellos detectados en un corazón normal durante la infancia o adolescencia. Desde los primeros tiempos de la auscultación se conoce la existencia de soplos sistólicos en corazones normales. El soplo patológico es causado por una enfermedad cardíaca grave que produce síntomas como sensación de falta de aire, dolor precordial, pérdida de conocimiento. El diagnóstico, primeramente, la anamnesis, exploración física, inspección, auscultación, palpación cardíaca, ecocardiografía, electrocardiograma, radiografía de tórax. Existen 4 áreas que sirven de guía para la auscultación del corazón. Área tricúspida se encuentra entre el cuarto y quinto espacio intercostal izquierdo y la línea esternal izquierda, pero se puede extender a la derecha del esternón hacia la región subsifoidea. Área pulmonar se localiza en el segundo espacio intercostal
y la línea parasternal izquierda. Área mitral en la región del ápex cardíaco y se encuentra en el quinto espacio intercostal, a nivel de la línea medioclavicular izquierda. Los principales síntomas: el recién nacido y lactante pueden presentar dificultad a la alimentación, detención de crecimiento, síntomas respiratorios, cianosis; en niños mayores, disnea, diaforesis, intolerancia al ejercicio, dolor torácico y síncope. Las principales patologías que causan soplo pueden ser de origen congénito, insuficiencia valvulares, estenosis valvulares, malformaciones cardíacas, anemia, infeccioso como la endocarditis o hipovolemia. El tratamiento: el soplo cardíaco en sí no implica un tratamiento, lo que sí se trata es la enfermedad que lo produce. El soplo funcional o inocente no requiere tratamiento. Si la anemia del lactante puede indicarse hierro por 3 meses, si es cardiopatía puede corregirse por procedimiento quirúrgico, las que tienen criterio quirúrgico. Si es por hipervolemia, restringir líquido y uso de diuréticos. Muchas gracias por su atención. Si llegaron a este tiempo, suscríbanse y denle like para más videos.